Abi Darda, lam kitab, ya, meunoe. "Shallu fi dhulmatil laili li dhulmatil qabri. Rak'ataini li dhulmatil qabri." Salatlah pada kekelaman malam dua rakaat karena gelapnya kubur. Fungsi daripada sembahyang tahajud adalah ureueng kubur. Na kubur, kubur. Kubur tu lé neuk, kubur inoe meunyoe ureueng inong. Teupeu én ulée, nyang geugeunta, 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 geugeunta. Nyan hana peureulée ulée, kon nyan ulée. Ha. Nyan dum seupôt kubu. Peue peungeuh kubu, kon nyang na meuletrek padahai. Peue peungeuh kubu adalah deungon seumayang tahajud. Ureueng laén deungoe, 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 nyoe teupeue seumayang tahajud. Nyan peue peungeuh kubu. Nyan salah saboh amal nyang cukup gét nyang teupeue dalam bulan suci Ramadan. Bak malam laén gét. Nyang keudua,